Khwnagoidi, khwnagoidi, khwnagoidi. Amtoini sikla sikli cherai khwnai okra chakrarok. Khwna Moinama Idol ni final round wngnai. O ani khapang, o ani khapang, o ani khapang, o ani khapang. Nono manwi se ang le sikha hamjakmung tamono hin. Nono manwi se hamjakna le ang le rwngkha. O ani khapang, o ani khapang, o ani khapang, o ani khapang. Sapung hapung nini o naithok mwkhang, ang le nai mang tongna muchungo. Sapung hopung nini o naithok mwkhang, ang le naiwi mang tongna muchungo. Nono bui bai nukhe khamwi thigo, nwng hakchalo thangkhe kha swrangya, kha swrangya, kha swrangya. Bahai khe nono sanai khani kokrokno. O ani khapang, o ani khapang, o ani khapang, o ani khapang. Tinini final round ni winner wngkha Miss Goronti Tripura. Hingke ang hai koinai tabuk Goronti no stage saka kana bagwi. Tei judge rokno bo ang kana bagwi ang koinai stage o. Hingke tabuk ang judge rokno ang yaphar rwnai bukhuk Goronti no sokat yapharna bagwi. Hingke Goronti, nini rwchapmungni uklogo keboni chubachu eba nini kebengmungrok obo hai kwrwi tong, kisa sawi khwnaridi. Ao, rwchapthani tani kwbangmano kebengmung phaikha. Ang chwrai phrono ani ma ano khibiwi kwlang thangkha. Hingke aboni yagulo hingke no ani babu tei khoroksa nukhung kha. On the channel, comment down, like, stand, like, everybody, some place. Tamsa ma tongno pori tongo. Tai Goronti, nang khe tamsa mai rok songjakya sanjang tongha. O nokhla ri borok jakya. Ao, songano ano. Siyari kobor tongmai kha. O sanjang tongha, pungbo phaio ang pungbo tugui nai gana kho, o ni kaki soni ango. Da, da. Mana nyong pori tong sudi. Ao. Ang kono rok phalna na. Da, da. Taham por de exam thangna nangnai phiya. Ang tini wansugwi maya ani tini aswk khe result hamani hwnwi ang belai khe tini tongthokjak. Hinkhe bahai wngkha. Hamno. Hinkhe? Ang khe tamo wansuksa tabuk. Hinkhe master last year bo paikha hwnkhe ba borok thangnai hinwi wansuk laikha norok. Ang ba tei mas ma pori glak le. Nwng khe? Ang khe Shillong rogo se thangnai hinwi tongo. Ba, ba. Norok khe borok rogo thangnai hinwi tongo. Nai gana phang busia. Ang to ma pori. Amchaini sikla sikli rok. Khwna Moinama Idol ni audition wngnai. Norok jotono phai participate khai mannai. Hai khe ta lerdi, khwna dati dati no phai norok audition nahai mannai. Soka. Hadi u jaga ba thang laini. Tini oro bokhorok khating thiyan tongmani. Tini Moinama Idol phone khwnai thangkha announce khaimani. Norok le tam bahai ribainai da. Ala khorang mo hamya tei rogo ang kwrwi. Ale rwchapna le muchungo, haiphano ani nogo se accept khai glak. Kosma rwchap glak, rwchapna muchung phano. Nwng khe rwdi, nwng tini nok rok kono problem kwrwi na bla rwdi. Jakla ang lasi ble khorang bo hamjaya hudda ola khe oro takhum pungti pungwi tongbai si. Ma khe kok le sao hai si nwng bo. Takhum jala pungtwi. Ang la riya haiphano ang nong support khainai ta riphai norok. Ang la rinai, ang la rinai nang just nang. Ang support khainai tong bole nong no. Nang support khai khe sob khainai hina no. Haiphano ang le mano ma rwglak. Rwna muchung phano. Boron tini nang le rini khorang le kaham le. Ar chwng support khainai tong le nono. Hai phano ani nogo le kono dino phano ani ama baba ano sai glak. No si rwrw ya ta borok ano audition. Ba nwng ta wa na chwng tong le nono support khainai. Nani audition jora bai sagwi ama chwng pangchwng responsibility na na. Ta wa na de chwng nono tlang na. Da him him. Haba ma mare na tong. Biyang kha tini kha. Ni bahai bere na kha ta. Tongo. Ah, da kham ke nai nai. Ah, to, to. Tei mare. Baisa ready rwngkha. Sopai kha. Ayang kol wa nasu tong able. Ready no ko. Kana ama no khe tham kisa kisa. Ang sai thang. Tang kisa na. Iko bazar thana ang sai thang nai ano. Da. Nung je pa nung sali do. Nung sali ne. Iko ma khala ne. Bazar thang khai ano ko. Dati phailai de akon. Dibor khe kita tonglai de. Phung kwchang kiphil de. Ah, tini siyan kwlaima ma rong sukano, abo borok bo. Ikwlai toro sukulu wana si tong. Ma, hingke norok thalai sing to. Ale audition ri mangla kha, hingke apa kha? Nono buro di, mane, da. Do, do, do. Yang amano dakti ni khaini hin sajak. Ah. Table. Tamsa ning yago abo? Sir, obo de twi kutung. Oh, tam khaina tusa twi kutung? Twi kutung, miya mwkhwi chamani khorang kisa wngkha wngwi tongo, wngkha ba twi kutung twi khaimani ta khorang de kisa hamna hwnai. Acha, hwnkhe twi kutung de rwngwi nwngwi na hwnai? Ni twi kutung kisa nwngwi na man hwnai ta, sir. Do nwng de akon. Hwnkhe rwchap sinai? Rwchap di. Ah, do. Twrwk kwlwi o ani o bwkha. Tam kha sa? Sir, kisa wngkha wngya wngwi tongkha, achukdi nai mano ang. Achuk mano, achuk mano, rwchap de, achuk di rwchap nai na. Do. Sak sak sai maliya twma khwlainai. Bono tini ah mane twma khwlainai. Hwnkhe nini rwchapmung paikha? Paikha sir, ang tiki one ble sir. Saimanai ulo. Bwkha o kaisa kirima. Khapang swbano naituk, khapang swbano naituk, kobor bwkhano lengphwla rwui. Hello. Moinima Idol ni tini semi final. Taklai bisio sabo winner wngno, sabo jitno kebo saimaya ko. Hinkhe tabuk phai tongo chini Miss Goronti Tripura. Phaidi hinkhe chwng bini khorang kwtwi bai khai, bini khuk kwtwi bai chwng bini rwchapmungno khwnalainai. Audience rokno ang koinai yapha khorokna bagwi bini bagwi. Hambai. Wngkha, wngkha, wngkha. Oro bathak sidi, bathak sidi. Ayang ma nuknai si. Oro khwnanai si ulo khe. Ako Goron nwngla ta final bagwi selection wngkha ba. Nwng ta preparation kaham khe nang ta do. Ako hinkhe nwng thang sidi ulo palan borok rok nukhe mano sari kang tei bahai hai hinjaknai si kutukjaknai si do. Do. Ako mukhi rok ta chari do. Bazar rok nosto wngno ulo khe khorang rok nosto wngnai. Kaham khe nai thang. Sapung hopung nini o naithok mwkhang, ang le naiwi mang tongna muchungo. Ba, ba. Sapung hopung hai khe mangna tongsinani nwng? Tini phung aimani tam khaikha. O nok hachingsa kereng merek, nok sida nangkhna tini phung aimani. Manwi bo hujaknai sabni bai khari tongo manwi no. Au ho ama tabukno hoi rinai. Tabukno bo phalnai. Ba, ba, lokma se lokmani. Akon buini bwsa bwle buini bwchwlwi. Borok ano soli ba tongsina hwno. Ba, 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 sa hai khe se ma naisao. Usukhe kolokma wa kolok hai. Ba, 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 mairang, mai khe thaisa, mui khe thaisa no ta bo se hubai akho na. Obo khe sabo hwnai, obo, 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 obo sabo hwnai sombai khade. O ano ama obo bo hwnai, obo tabuk hubai tei sorno bo. O tamo tisung rok kake sa, o tisung rok. Kakha di. Sal, noka sal ni bim thaisa srwng, srwng khe manwi bo tisung rok swkagwi maya. Kakha bole ama iko, tei bwswk kangnaisa, kuchung se wngjak, tei bwswk kangnaisa. Nwng da ano tokra phirok mokol phulhang phulhang khe nasigwi tong. Nono. Ayo. Tongari, tongari, tong, tabuk tongari. Yas kusi lok bai man nai gede, o yak bai nang, o yak bai sitang chungni bai ano nang. Hi, hi. Hi, chungma. Ani ama asal ke. Ano kure jira mana hai khai gala kamu. Ama ano khatak jabka. Goronti. Oi, babo. Hai, tam yak sup tongsa? Tamung ya? Kunang ya. Tamung nai Hai. Kunang ya. Tamung khas kham kharap lasa? Tamung sala bo? Hai, nina buwa khamjak khaisi lasa? Tamung sala? Kunang ya. Hai, tamung hingka kai. Naikhe, naikhe, naikhe na. Hai, khas kham lasa. Tani kham tongsa ya? Kaising ba ang manwi hori tongphuru ama ano khosunda twi sogwi rw. Tamo? Bahai khe abo borok kwthang rokno bahai khe bo abo khe khosunda rok bai songna nang ba? Akkol kwrwi sible bo maisa mana akkol kwrwi de gyan kwrwi da? Ha? Bo tamo ma amtwi hingna na? Nogo kam khaya khe khaya hai khe khailai nang hai da? Bono le tang ma borok thangkha sa? Sidu, yang gan thangkha. Naila, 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 borok kwthang rokno khosunda rok bai sogwi hai khe abo tongmung de kwlai si naila? Babu, nini bagwi se ang omta hai khe kosto manna kwlai sio. Nwng ma bodla ma hinwi twi rw phaiya ang tabuk khe tei bisi kosto manna kwlai sio. Joto nini bagwi se mano. Bo twi phaimani bwsano hinkhe bwle bo khogwi huiwi cha rwo. Ano hinkhe bwle bo lekha porna swrwng time rwya iko manwi hui tongwi mansi. Chungya hinwi ano yago. Khosunda twi phai sogwi rwjak kha. Bahai khe tongna nang omta hai khe o nogo. Naidi ma Goron. Ang bo tei kaisa songsar khamani abo nini kahamni bagwino ang bo tei kaisa songsar khajago. Tamoni hwnkhe nwng cherai phuru nini ma chwngno yakarwi thangkha. Hwnkhe ma bodla ma wngthung, maya wngthung, nwngbo ma, ma, ma hinwi rutuk tongkha ba? Ang bo ma bodla ma phano wngthung hwnwi twi phaijakha. Hwnkhe sabole siba tabuk obo hai khe khayano hwnwi, ha? Bo bahai khe antas kwrwi nini yakno bahai khe sogwi ri mankha. Bini Ang bo bono amtwi wngwi uansukya bwle, ani bwskango kaham kaham se tongo, ang ba bisingo saimaya amtwi wnglai tongma rok. Nwng le daily daily nogo tongya, yang thango, yang thango nwng, ang adu de khaijagwi tong, pitaijagwi de tong, nwng bwtwi khe sinai. Sungwi naikhe sai manan bwla. Abono ang bo yang yang mang ongkhorjago hwnkhe. Sabo le siba, ani bwskang le kaham se hwnkhe. Ang bo bwsa khe bwsa, ang bo bini hinwi hiya, nini hinwi hiya, ang ba jotono no soman khe ton ble, ha? Bo khe tamo bo ang bo nini ani hai khe abo yak rok bahai khe sogri ba, abo chaya ble, bono ang manai gana. Akon tongra di, bono ang manja gana, bo belai mar wngkha, abo hai khe hingsa hwnkhe le chaya ta. Koi bo, ba, leng suka, twi si phaiya. Current bo tamo ma kwlai thwk. Current bo kwrwi. Nogo kha borok chanai burung burung. Kam khe khainai kwrwi. O yakong kha ang sal khai khe. Ai nwng bahai aswk antas kwrwi wngsa ha? Nwng bahai aswk antas kwrwi wng hwno? Nwng bo borok muisung no ble tamo wngkha ba? Nwng bahai borok kwthang pra pra no bahai nwng yago sok tungsa bo hochung darok bai? Nwng ba abo bwkha bwtwi abo nini aswk bwkha kwrwk? Buphuru sok tongkha sa ang. Buphuru sok tongkha se hwn sai tongkho. Hwnkhe yago bahai khe abo nwng bwsajwk okra nini, abo nini bwsajwk okra ni le ha. Bwsa, ang ba nini ani hiya le nwng twi phimani cherai no. Ang kunu nini ani hin hingka, ha? Nwng tang abo nini ani hini aswk tei kok bang tong sabo. Ang nwng tang aswk hin chang tino. Bono ani bwsa hwnwi ang pusi ton khna ble. Hingke yak rok le tang hor nang ba nini ani hin ta khai di. Bobo bwsano. Buma bodla buma dengno hin twi phaima ba nwng bahai khe hai wng ba nwng ba bo. Song tini rogo nangjak khna ta kathi kutung rok. Ang sokya. O buphuru sok tongkha ba hinwi se sai tongkha nwng. Ang to dadak sidak nukya. O buini khugo ang tai tai khnao. Ha, bobo sao, bobo sao. Hai phano ang buini kokno bisas khaiya. Tabuk dadak sidak ani cherai sai khnari si ble ha. Nwng tamo amtwi hingsa? O bahai tang di, nini ani tang di, bobo nini bwsano. Ha? Nwng ok sai nwng baya khe tang kha ba? Ha? Abo hai khe hingsa wngkha khe wng lai glak, choli lai glak. O, wathajwkma ba tamo hai khe buphano ba kutung rok sugwi sai tongkho. Sele kam tangya, samung tangya hinwi bini akol bai bo khaijakma le. Khe saya ang bo tong situng twi de khe khokya. Ama, ang kisa Soilen tao thangwi phaigrana. Ta khaine? Iko computer teacher naitukna bagwi. Berai tongwi bo de. Dakti phainai. Sa phai yang waisa, yang waisa berai mama ang tongo. Nogo khe samung khainai kwrwi ni saichung mama. Akon da ang thangsinai do. Tongkha di, nwng bai kok kisa tongo. Ako tam bwtwi kok ba? Tini no je ang sokat manmani, obo nwng narwk si. Tam bagwi? Tamni hinkhe, o sokat manmani uklogo nwng ano support khaiya hinkhe ang kunu dino phano o jaga o sokpai se maya nwng kwrwi. Aboni bagwi nwng no manthai kwlai o sokat. Nwng o sokat narwk khe ang uansuknai nwng ani bwkha bo narwk kha narwk sidi. Ani yak tam khaja goron? Obo da. Ba, kaji songna aswk ani uansukjakya bwle. Ani ni kosto rokno nugwi no goron. Ang ani bwkhani kok khe ang sana hin tongmano. Abo nwng tini puila sai rikha ani bwkha belai khe tongthokha. Ako goron nwng thangsidi tabuk. Ulo wngkha hwnkhe ang kaji tei wisang rwjak sabnai. Do akon, akon hwnkhe nwng thangsidi. Kaham kaham khe nai thang do. Bai khe call khai. O, kagi bwsa gari. Hai, tamo. Sabo wngkha? O, thang phaijak kage. O, bachwi swngo ro. Kailabari hinwi bachwi bwsajwk Kailabari hinwi mairum choklaimani. O, kaki, nong nongni goron twiba tabuk Moinama Idol ni winner se bile. Bomtwi winner abo? Winner hinmani amo rwchap kwrwngni bai se winner hinjago. O, buphuru bo hai khe rogo rwchap tongwi sa. Aboni bagwi phungo thangkhai sanja rogo nogo phaitrwngna ta. Oh, on bagwi je salphe khunju o thepajak tongma bo buduk rok. On bagwi no wngkha ta. Ah, kaki, nwng le buma ma tei phano bwsa rokno kaham khe naikolwi tongo. Ang le ang mama bwsa wngya, ang le naikolya. Aboni thang nangkhe kaki. Ang ba agi uansukjagya buini bwsa, buini bwsa hinwi jai khaiya tongmani ba. Ahai jing thangkha bwlwi. Ahai rok hinwi sikha ang ba aswk kosto riglak khamani ba. O kaki bwsajani, nwng Baigoron team bini ama ya diba? Baigoron team winner wngmani bagwi selfie kisa nangana. Nasidi bani rok twijak, obo le wngya ta. Tak se mairung rok sai phaimani. Kok kwrwi kuno wngya ta, hakhe phano hai mano. Bali gwnang rok. Wngkha kaki, hambai. Do, thangna ang bo. O, Magoro. Magoro. Biya thangkha. O, Magoro. Ha, Magoro la sa. Sito ta ring tongo bono a. O, ringkha rikhai. Nwng saima khna ble, Magoro pass wngmani, boro rwchap kwrwng hwnwi tamo rok man phaikha hinwi sa bo, tamo chwngno sa sai, ang ba sai simiya. Ang saimaya ta, ta sasi di, o lama lam twrwng bui photo rok bujak bai mani cherai cherai, bura bura joto se salai tonglaikha. Aw, ang bo bazar thangwi se khwnai phaio, bazar sao, nini cherai ba kwplai wngkha, rwchapna kwrwng wngkha hwnwi Moinama Idol o rwchabwi rwchapna kwrwng joto bai do sinijak kha tabuk hinwi sa ble ano bahai khe bo sao, bo sao, kwplai wng phaikha po. Gabono bini khukti khwnai nai gana chwng ba si siya. Ringkha di. Biya thangkha Magoron. Magoron. Oi. Phaikha di yango. Ni phaio. Tam bahai ma? Phaikha di yango. Asuk. Sangari ma. Tamo nwng boro thangwi rwchabwi kwplai wngwi phaikha hinwi khwna bwlasa, tamo kubui da? Rwchabwi le phaikha, winner bo wngwi phaikha, hai phano norok le kutugo hinkhe ba ang uansukha ta saya tongmani chawano hinwi. Aw, akon, ani chaliyo, ang bo siya bwla agi rogo, omo hai samung kaham rogo himwi tongo hinwi. Saimaya ba hin sijaka, sai sijaka. Akon je wngmani wngkha. Tei abtwi rok khata twi sidi do. Twiya bwle ang to agini simi twiya hai phano norok bai hinjaknani kiriwi se ang saya tongo. Wngkha hiniya je wngma ta wngkha. Aw, bwsani je muchungmano bo chwng naikolna nang. Lekha pora simi ya, nini rwchapmung, mwsamung, khela dula, bebak jagano chwng chubana bo nango. Hingkha khe kaham jinis no, kaham lama no bada riyawi chwng chubana nango. Hamya no le chwng bada ma khainai, kaham no no chwng ma chubanai. Khe tak nini bagwi chwng chini tini mwkhang khorang chwngkha, nini mani bo ani bo chwngkha. Ang abono sana muchungo, norok bo bwsa bwtwi ni je kaham lama, borokni je muchungmano bada ta ridi, norok chuba di. Abo hai kheno chwngbo chini bwsano kwtak chwng chuba sinai. Nwng jesa samungno phano khai di, kaham khai di. Nini a samung kahamno bui jotono naikolnai jat, bui rwktharnai jat, bui nono nini bumungno thwiyasakno sanai jat. Abai khe samung khai di. Abo lekha pora phano wngthung, khela dula phano wngthung, buino chubama phano wngthung, samung kahamno hwnkhe nwng usulwi ta tong di. Nwng bwskango se thang di. Aw. He diba? Hello bayarok. Bahai nangjakha chini short film no. Ang to ani life o waisa phano short film rok khaijakya, obono tini no first time. Ani to onek mistake wngwi mano, tei obo wngkhana, maybe norok tamo chaya tongkha ani nakardi. Tei tamo norok chajagwi rok tongkhe bo comment khlai swidi. Hwnkhe abono tinini o jora tei aswk wngnai, norok jodi kaham comment khai khe ang teibo motivate wngwi teibo khaina muchungnai haya da hwnkhe. Chini channel Moinima Entertainment no subscribe khaidi tei share khaidi, nailaidi, chwng teibo nokni bagwi kaham kaham video tunani bagwi chwng chaitugwi tongo. Hwnkhe tini bagwi aswk wngnai, hambai.